tātou tāpo inga sei suane tātou suspa ia salamo suma lima salamo lea la Featuna'i na matai tātou tāpo inga ina ia tuina atu atotoa o tātou loto i le tua mo le nei whamoe patalo fatu le tātou e kālesia le swafa manu malo le tātou li whaolo Jesu Keriso a talo fatu le tātou au lotu mātua ma whanau ia e mese lava nisi o tātou ainga o wome masani wa sesimaili nei tae au tātou te whaitapo inga. Whatalo whatu fōi na i o tātou tangata mātua. E mese i lātou o lo maua i ngasa le tino, o lo tāpo e mai lunga o penga te whailangi le nei tae au. So i fua maua, so i fua lau lei. Whaamanuina le swafo le tua, ono wāra whai mai whanunga le lei le nei tae au. Ua toe whafouina so o tō malosi, ma so mātou malosi. Wa ua tātou uru whale mai lona malu pa ia. E sula ina lona suafa, ono lona alofa ma lona anga le lei. Ma lo le tau atai le ni tae au, whaafitai le alofo le tua o tātou wheiloa i manu, ai le o mana. Ia manuia le tātou tapo inga. Silsilani le salamo suma lima, o le tātou whaitauina whaatasi le nei salamo, e tau lava i le mata mai whaiupu mua, whaangata mai le whaiupu lima. Whaitau, le li ie, wa ie nofo i lou whale whitawha, wa ie mau i lou maunga pa ia, le savali ma le ami o sao, wa whai le ami o tonu, ma tau tala ma le wha maoni i lono loto, o le tua i fua i lona laulau whaiva, wa le anga i le lati tua oi, i le wha tupu fo i se mea e wha luma ina ai le wa lata mai ia te ia. Lo in sia e ia le o le anga. Ai vi ia e ia o e mātau le li. E tau tō ia i le mea e tinga ai o ia ai le alo ai. O le avane e ia na tupe whai ai ta sili. E le talia e ia se mea alofa e wha sala ai le o le sala. O le ua whaia ia mea e le whaanga e tia lava ia e whaavau. Nā tātou tāpua. Fio mai le tua pa ia tonu o lo malu nei a o mātou tutula. I whafo i atu le taulanga o le viinga ma le whamanu i le nei fo i tai ao fo i le asa mua o le toe masina o le nei fo i tausanga. Ai mātou te tū lava ma le ngā te tele li e
Mātou te tūtūlai ma le fefe. Ono i mātou o tangata i le ato toi o luma. O le whanau ang sala e uru fale mai. Ma le tele o le ngā sā o le larolangi. O whaatumina ai o mātou loto. Ai mai se lava le rie lo mātou vāno nofo ma lisi uso a tangata. O lo mātou tutu ma tāpua e whātasi. E na fetalai lava le rie mua mua o na whaale lei ma lo uso. O na manui ai leo me uma. A penale anganga le rie wa mātou mua i o atua i o luma. E whamangalo mai mātou le whanau ang sala. Whaale lei lo mātou vā. Ma le isi uso a tangata ina wa whamangalo ina i mātou whamangalo ai. Ai mai se lo mātou vā ma la wa fio le atua o le paia. Tele na wā mātou ang sala. Whaia i o luma. Ia e lofa ma whamangalo mai le tangata tāpua i le ritai au. Ma ia wha penao na e whaia se loto mau. Ma whaava no mātou loto le rie ua mamā mo la wa fio. O le whale lea e whale ai lo wanganga pa ia e te fia iai. O le tangata e mamā le loto. A fio mai. Ina ua e wha mamā ina i mātou. A fio mai lo wanganga pa ia e tauto lua ina le nei wha moe moe. Mātou whaia le nei tāpua inga le moni ma le wha maoni. I watu mea uma e lo vi inga e wha vavau. I lo lava suafa Yesua mātou talo atua i nei. Amen. Na tātou pese iwa sfu man wha. Yesu wha vi inga o la tātou pese atu. Yeah.
o le Featuna'i o le tuspaia tusfilfili o lenei aso e mai le feagaiga tuai tusielua Samuelu lona taupu e fitu tatou te faitau feauaua'i le fai muamua faagata mai le 15. Our scripture reading for this morning is taken from the Old Testament, 2 Samuel chapter 7, verse 1 to 17. We shall read from the Samoan translation. Lua Samuelu lona taupu e fitu pai muamua faagata mai le 15 tatou te faitau feauaua'i i ai. Afionga pa ia al tatou atua. Ua nofo le tupu i lona fale o maua foi e ia le mafusanga mai le li a ie waita i ate waita uma i tu umalava. An fai mai leo nā tano le tupu o mea umaua e finangalo iai ma liuane ia ma e faia wa lo ia te oe le li. Aluia e te fai atu ila o no tāvita o lo whapea ona fai mai le li. Te fai e oe se fale mo au o te nofo ai. Mea umana o whērua iai ma le whanau ngā Israel uma, pēna o whai atu ai ea se upu i stasi i tu aingo Israel. Na o poloa i leo leo i lo unu o Israelu e whapea, se ale mea tau te le whai eise whale a rasi i moa. Sa o iai fo ia te oi mea umana e alu iai, ma o wha o matia i o luma e na ita ia te oi umalaba. Na o whaia fo i mo oele i ngoa mamalu, pe o i ngoa li te tele i lalulangu. A fua mai le aso na uto fia ai wha masino e pule lo nu o Israelu. O maua fo i oe le maapsanga mai a te au i e na ita i a te oe umalava. O ta wat fo i e le li i a te oe o le a whai e le li so a inga. O ia lava na te whaia se whale molo ingoa, o te whātu mauina fo i le no whaali o lona malo e whaavau. Ai le ave seina lo walofa i a te ia, pe no ave sea i a saulo, o lea no ave sea i o luma. Ma le whai upa su fitu. Pamanuia le tua le tātou whaitau, pālongolongo i ona whionga pa ia, tu mau ia te ilo na lava vi inga nei se i o le whaavau lava. Amen. Tā lofu Tamaiti. Mo le atu le nganga whaaftai tele le tātou waonga saile whaamāna nosi mai. Wa tele le pisi o tātou le nei vai tau whai o suenga sa whengai mautou. Ia e li tu o fui o tau waonga. Ia le fui whai e tātou waonga siva. Wa le tātou whaamua mua limasfuru. Ia matamu whai e tā pena le tātou
ia tātou whamoe mo le tātou kisimasi, le loto o kisimasi ala I pespesenga. Ia, mo le atu le whaftai tele ia tō le whamalosi mai le whanau, te iloa lava o tele na le la vao tō e ala usu I tai au, ia e whaftai o lo tō fia e o mai le manu o le tua, ma le whalasa, whaftai mātua I la o tō ngā ruenga tau longolongo, tō ngā ruenga lofo lo whaia ia o tō whanau. O le tātou tala le nei tai au Tamaiti, ia ono le fo u whae u ia a onga, ia a mesi fo I se teimi o lumana I u ia ngā ruenga. Appreciate hard work others do for you. Wha tā ua ngā ruenga le lei e whaia e isi mo oe. Appreciate hard work others do for you. There was a young man, just graduated from university, applying for a manager's job at a very big company. The CEO was very impressed with his CV, and you could tell the young man's achievements were excellent, all the way from secondary school until he graduated from the university. The CEO said to the young man, "Did you obtain any scholarship in school?" The young man said, "No." "Was it your father who paid for your school fees?" He said, "My father passed away when I was 1 year old. It was my mother who paid for my school fees." "Where did your mother work?" "Oh, my mother worked as a cleaner." And the director said to the young man, "Can I have a look at your hands?" The young man put out his hands, and the director saw it was nice and smooth, no scratches on it. The young man said, "Have you ever helped your mother do the washing at home, wash the dishes, mow the lawn?" And before the CEO could finish, the young man said, "Oh no, never. My mother always wanted me to study and read books and more books. Furthermore, my mother always washed clothing for me. She was faster than me." The CEO said to the young man, "I have one request before I make a decision. When you go back home today, go and clean your mother's hands, and then see me tomorrow morning." Puzzled at this request, the young man went home confused, but he did what the CEO had asked of him. The man cleaned his mother's hands slowly, and tears fell as he did. It was the first time he noticed that his mother's hands were so wrinkled. There were plenty of bruises. Some bruises were so painful that his mother shivered when they were cleaned with water. These were the hands that cleaned the office block every night, washed clothing for his son to pay for his education. Next morning, the young man went back to the CEO. And the CEO said, "Can you tell me what you have done and learned yesterday in your house?" The young man said, "I cleaned my mother's hand and finished cleaning all the remaining clothes." "Please tell me your feelings," said the CEO. The young man said, "I now know what is appreciation. Without my mother, there will not be success for me today. By working together and helping my mother, I now realize how difficult and tough it is to get something done. I have come to appreciate the importance and value of family relationship." The CEO said, "This is what I am looking for my manager.
I want someone who can appreciate the help of others. A person who knows the suffering of others to get things done, and a person who will not put money as his only goal in life. So the young man was hired. Tātou tala nā Tamaiti. O nā sea o onga mō tātou. If one doesn't understand and experience the difficulty it takes to earn the comfort provided by their loved ones, then they will never value it. The most important thing is to experience the difficulty and learn to value hard work behind all the given comfort. Tamaiti, always appreciate what your parents have done for you all these years. Appreciate what those around you, your family, have done for you all this year. The support you have had, the clothing that they buy you, the food that they feed you, the gifts that they give you on your birthdays, Christmas. Appreciate what they have done. When you go home today, just ask your mom and dad to show them your hands. And then have a look at your own hands. And then appreciate the hard work they do for you. But also, always remember, your parents would never have done those by themselves without God's help. And it's the same God, the same Jesus, that is also helping you to get through life. Ia manuia tele o tau whanau. I le nei vai tau o tau sanga. A tātou tue pese lua se lau sfuma le valo. Lua se lau sfuma le valo.
tātou te talo le whaafitai, talo o manaonga, na tātou ifo matala. Le tua CCCS, le tua o le paia, o le mata i sau o mea umana e whaia i le fōwhanga. E lau tere la ua fio e maa walunga, ai siri o ne e lata mai i a te i mātou i lo i mātou lava. O la ua fio le puno le ola, le puno o manuia, si o mia o mātou o langa i le aso ma le aso, mai whawhita auli ma whainga tā o le o langa. Moni ai le whai salamo a ia mātou wo i ai, o i la ua fio le upo le ola ma le manuia. Mea foi lea ua mātou uru whale mai ai, i lau whale whita whae i lau malu pa ia i le nei tae au. Uru whale mai se i sula ina lea lofa, se i sula ina lau wha maoni lo mātou atua, se i sula ina lea li e la wami o tonu, ma lau whai whengainga, ma lau whai wavenga, i le soifua o tangata whātua tua. O wao lea wala whai lau e kare sia, wa uru whale mai lau malu pa ia. Tu whātisia o mātou loto le whātua tua, ma whāfo i le taulanga le viinga ma le whāmanu. A wawa mātango fia mea uma ue whaia, mō i mātou le rie le nāfo i vai aso, sa mātou iai whi au ma ngā ruenga, sa wha moe i la ua fio, e malu puia i mātou mai whālewe lave tupu whāfo sei, ai meise lava wha oso songa uma. Sa mātou wha moe la ua fio e wha taunuina, wha moe ngare le umo a inga, wha nau mātua, meise le kalesia. A lea ua mātou iai le nei taia. O le wha ilonga ua manuia mea uma, ilo a wai mai. Le foi ua mātou tutu le li e, ma mātou vāva ai le tausanga fau, ina ua mātou iai le nei māsina fau, i le alofa ma le anga le lei o lau fio. Mātou teo te paitua le mātou malanga umi, tele na waro walofa, wa e manatu mai le tangata whatau wa, sa e sapaia i mātou i teimi whaingta, sa whape nao na e wha oloina i mātou i teimi o mativa, sa e fōa i le mawhana whana ma le lofa, sa manuia mātou mawhtanga i le karesia i ainga mātua mwhanau, sa malu puia le soifua ma le ola, mai wha mai ese, whea ngai mai mātou. E oi lavo lo i ai pēr le leo rama, le te leo mātua, le te leo nisi wa whai malanga, e ala ni maliu maleoti. Ai le tu ua i lava lo walofa mo i mātou, o lo i ola pēr i le nei lanolang. Sa o wha la lei le rie, te leo lo walofa ma lo wanga le lei. Ma lau tausi wha pitoa i a te mātou lau whanau. Pāwhitai le rie, i le tele o lo susia ma lo tamau ainga. Wa mātou fiu e whaasoa. Le lava e manuia o mātou wolanga, pe i titi pe tele o lau fiu e wha manuia. O afo i mea moa i o mātou lima, e wha lava e lau fiu. I te fōa i mō i mātou, e leiseisi e whano, i lo walofa tu noa. Pāwhitai le soifua, whiofo o futai, le soifua whasoa o tangata. I le manuia ai le lia mātou mawhtanga mainga, i le eis tangata o onge ai. Pāwhitai le soifua tautua, soifua au auna i le kalesia, ai maise le tautua ina o ainga, telo le sosia ma le tamau a ingo o lau fio o foa i o lātou au. Wha tino ina ai le lātou ngā ruenga.
whaafetai lo walofa whaasoa mai ta maa. O lo manuia i peo mātou whaiva mo mātou tiute. Whaafetai le rie i lo awai a te mātou. I o mātou wha moe moenga le lei umo le nāwa yaso. Ai mese fo i le nei yaso ma le mātou vava yatu le lumana. Whaafetai le rie te leo tu lafo ina i mātou. Te awai ma leo leo malu pui pui o mātou tangata. O le foi walata i si ui le wha moe moe whanau. Ia lātou wao onga wa mai a lātou suenga. Whaafetai lau tau singa i lau malu pui pui o lo lātou wola. Lama tia e le whili ma le te apolo. Ai wa manu malo le mana o lo wanganga. Lo manuia mātou whanau iau wha manuia. Whaafetai le di e o no malu pui pui o na i o mātou tangata mamai. Ai mai sei lātou o nei o mātou mātua o mātutua le soifua o le mwhai o na lava mai a mātou tāpua inga. Whaafetai o lo whātu mawina lau whaamalo longa pa ia. Ai mai sei le ola mau whaamanuianga ia te i lātou uma. Whaafetai o na ua fionga pa ia le lie. Whai pēr mata i ala ia te i mātou ia so whaingutaa. Teimi e whapong sa ina i o mātou wala. E a oa i mā o ina i mātou le whātua tua. Ai mese le mana o lo wanganga pa i e tautolua ina i mātou i teimi o whao songa. Manu mālo pēr i mātou mai le whili ma le tiapolo. Whaftai si siri ono Jesu ke riso lo mātou wali whaola. Le tau langa na i e tāpena ina i lona soifua. Le o mātou whaamana tuina fo i le nei tae ao. I lona toto, ma lona tino na whaamomoina. Ina ia maua le ola e whaavau i lo mālo. E ara le whātua tua ma le salamo whaamau. Tu mau i la ua fio le vi inga le whaamanu ma le whaanetanga nei maso uma se i o le whaavau. Le lielo mātua tua. Whaamanuia mai le tāpua inga o tangata whātua tua nei tae au. I se ua matua se i o stase i titi, o lau e kale sia o woma e masani, o nai o mātou a inga, ua mātou whai tāpua inga whātasi, mai se i lātou i lunga o penga te whailangi. Fusia i mātou uma i lo walofa tu noa, whaamanuia i o mātou whaiva matiute. I le nei foi vai aso, o whea lava mātou te iai. Aua te tū la fo ina i mātou. I e whai wawenga i o mātou o langa. Ma whaamanuia i o mātou whaiva matiute e whātaunu ina. Whaamamao mai mati ngā ma whainga tāo leo langa. I aide soifua mālolo ina le lei a te mātou. O e olo maua i mai o tino i a whaamālolo ina e la ua fio. I ai pēr lo wanga le lei ma lo walofa e loto lo toi te tonu o māwhtanga. A inga mātua mwhanau e mese lau e kale sia. Whaama mau whaaso songa le fili e talepe a mātou māwhtanga. Ai mese lo mātou anga i atu i le wha moe moenga o le kale sia i nai vai aso lumanai. Ai mese le mātou talia ina o le whanau mai o le pepe o le Christmas. Teimi lava nei e fia satani e talepe i a mātou māwhtanga le lia. Awa nei manu malo o ia. Ai manu malo le mano lo wanganga i tonu o mātou loto. Tausi le file mu. Ma ia whape nā o na ngāru lue whatasi fe o a i ma le whea alwhana. Whaamanuia i a inga loto tai tasi mātua mwhanau. Whaamanuia i nai o mātou nuu Samoa o lo tāpua i mai ma ainga o lo tāpua i mai o mātou whaiva. I whape nā fui o ne whaamanuia le rie i nai a mātou whanau. I toi vai aso, i toi aso, toi o le aonga. Malu pui pui e la tou, mai wharewe lave me whaoso songa. Whaamanuia i le kalesia man tāpenanga mo lona 5,000. Ia mao popo o mātou loto, ma o mātou mafau whau. Taitaiina e la ua fio mea uma le manuia. Mātou te tālo le rie, ia iai lau wha malo longa pa ia i nai tangata o lo i whale o tangata mātua na i o mātou mātua, mai se whanau o lo maua i mai tu mau.
Ia fo inisio le kalesia o lo sa ili tonga fiti pea. Wa se manuia o no ngase ia ia ile ie lau fa malono. Fa manuia mai le nei vai aso. Fa manuia mai le nei aso I fuafuanga ma fa moenga. Wa fa tatia mo se vi ingo lau fio. I mea uma mātou te whaia. A mātou tāri sua whatasi ma lau fio le nei taia. Fa pa ia o mātou tangata. Ma ua nei ngalo ia te mātou lo walofa. E ale le a recto ma le waina. A mātou whalongolongo fo I lo whetalai mai ia wa fionga paia. Te tala le mātou whalongo. Se asfe au le li e. Ea o ai ma o ina ai mātou le mātou whainga malango tutoe o le nei tausanga. Ai maisere nei vai aso io mātou wha moe ngau. Le mātou te talo lele li e wo whinatu. Patasi ma te talo lele o io mātou loto whaia iai lo finangalo. A wala atu le swafa manu malo Yesu Keriso lo mātou wali whaola o le na o mai le taro. Lo mātou tamae o le langa. Ia pa ia lo swafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo I le langi e peo na whaia le langa. Ia e fo ai mai a te mātou le aso nei tau mea ai e tau ma le aso. Ia e whamangalo ia te mātou ia mātou ang sara. E peo na mātou fōio na mātou whamangalo ina atu. Ie wanga le anga mai ia te mātou. Aua fōi e taitaiina I mātou le whaoso songo. A ie la vea ia I mātou ai leanga. Awa e hou le mālo ma le mana. A toa maribi inga e whavaula. Amen. A tātou pese se lau varsu fitu. Se lau varsu fitu le pese tātou te pese anu. launga I le swafa malu le tu o tamale alo ma le anganga pa ia amene. O mawal matu o launga ma le tusa faitawina
lua Samuelu lon tau po fitu o te fia whaonga ina whai po lua ma le whai po tolu. Ona whai atu leo le tupu ia nā tano le perfecta, whaauta mai ea. O te nofo au le whale a rasi, a o le ato la aua le tua wa iai i tonu o le ia pui pui. Ona whai mai leo nā tano le tupu mea uma o e fina ngalo iai, ma liu ane ia ma e whaia a wā lo ia te oe leli. The king said to the prophet Nathan, "See now I am living in a house of cedar, but the ark of God stays in a tent." Nathan said to the king, "Go, do all that you have in mind, for the Lord is with you." Manatu o tu o le neia sa, mai le fale ie I le fale tele, from tent to house, mai le fale ie I le fale tele. Wa Featuna'i le tuspa ia tangata a rapi o tangata mau solo. Whātu a suia lava ia anga ma ia whainga lata mai nei. O tangata a rapi o tangata nofo whare ie I le toafa o ne one. Ono le sae lio no whanga e whanginai a lato lafu manu. Because their land was just a sea of sand as far as the eyes can see. E toa fale le arapi le one one. Toi moa fale le sami one one. A le one one le vaai le au mauoa I atu nuu lafu a ma le tamau a inga whai mai. Mua o le whaatusa o le malaia. E ala lea I tama o Isamaeli. Lua o le one o le whaatusa o le tangata valea. E pei o le whaata oto Iesu le fale e whaulunga o le one ma le papa. Malona tolu. Fai mai le au mau o I atu nuu. E iei lau whanua lafua. O le one o le whailonga o le mativa. Le tioa au whaalonga so o le au mātua. A lau lo le au mativa fai mai le au mātua. O le au backside o neonea. Ai wā nei la le au arapi behind o neonea. Ai longo to ia se a rapi le nei taimi o le soifuanga o toe nofo I se fale ie. Wa umasona. Yo e mai le fale ie I le fale tele. Mai le mativa I le manuia from tents to luxury houses. Oman, Bahrain, Saudi Arabia, Kuwait, United Arab Emirates, Dubai and Qatar. The smallest of all Arab countries and yet the richest. Mai whea le manuia o Arab. O e sa ano nofo fale ie, sa ano nofo I le toafa na o le one, mai whea. Mai le auro uliuli e eli mai le sami o one. O whea le malai, o whea le valea, o whea le mativa sa taulangi le tōtele. A o leo o tātou mōli mawina e se wha maoni o le tua I ana forfolanga. A wā o nei mea umana maa fua mai le vala awina e le atua o Apia amo e alu ese mai uro I kaltaia. Ai whai mai o uro I kaltaia sa iai le fale manai o Apia amo. Sa iai ana lafu manu sa to o tele ana au auna ma le leilon tamau ainga. Ai whai mai na tua uma. E Apia amo. Ina ua wala au le tua. E alu ese mai malu atu le lau ele e wha sino atu ia te ia e whai mo lana whanau ma whanau a whanau. O le mea tonu lava lea wa alu ese mai le whale tele ai alu e nofo le whale ie. Wa alu ese mai le manuia ai alu e ola le mativa. Ai na alu lava Apia amo. Na alu male le ilopo o whe alu iai. Na alu na o le whatu o tua e whai venga le tua I lona o langa. Aisa. Tia na alu esa I Apia amo. Na alu ese se isu ese lu manai manuia o lana whanau. A wā lewa vaai Apia amo e tusai matala wha mau mau.
Ma faufonga Abraham o pumo mo uro kalteia. Wa ola le ai, wa to o tele tangata. Wa ta wivi ile oa wa mata o na whaititia. Le la wa vai Abraham e ui na tele ana mea ile vai tau. A le wa vai le numanai. There was no guarantee e manuia lan whanau lumana pe ano nofo pea I to tonu o uro I kalteia. Paula wa le mea leo o iloa Abraham. O leo wa vala au le tua. Alu le me fasino atu e manuia I lau whanau ma whanau a lau whanau e whai la tou manu tele e whai fo I la tou ma taitai o maa loe tele. Pau a leo le mea wa whalonga I Abraham. Sa alu a Abraham man manino o manuia o le tua forforin e le moia ai mo o lana whanau I le lumana. E leo le mea fo I lea na tātou tu uai o tātou mātua masi o tātou o tunu o Samoa mo New Zealand. Le to tele o tātou. Ina ia le to e nofo I se whale o manamativa I Samoa. Ia le to e kuka I whafo pe to e angai e asi le whale o le pisko e tua whale. A o New Zealand o la nofo ai whale whaipotu. E le to e tae lala pe to e whai popo, pe to e mu mata le tai naf, e le to e whapa wina le toast, a e fiti mai le masini, e alu le wila. Pe I lava o Aperamo. Sau ma le mea, sa manatu e le lei, a e sau tau mai o le oneone. Na tātou o mai sa mo whai mai o New Zealand, o le atunu e tawhi ai le swa susu ma le meli. E mo, sa iai swa susu ma le meli ai wha le tafe e lei whai ngō fie o na sue le swa susu ma le meli e ala usu le tae au malu ulu te tele wha mai a toa ai ma le tangata ma le tele wha fita auri o le soifuanga taunga tā le soifuanga ai sa tātou on sai lava pio na on sai Abraham le anga e leo se manuia o tātou o mai ai. A le manuia o whanau. Ma whanau o whanau. E atu tu se mea, mana tua I mātua mainga tāpua I mai Samoa. E lei whai ngō fie leo langa I leo neone. Le ola mamo solo ma le nofu whale ie. Nā o le tangata whatua tua e ngā whatia le tua I ngā olanga. Ai whai mai tu tonu o le whatua tua ma tangata whatua tua le mea leo neone. Whai mai o leo neone sa sili o na whai wāwenga ai le tua I on tangata. A kara manan tama le ia isa mai. Le aise mea wa tua le aoti nā o leo neone ai puna mai ai vai. Ma whamanuia iai le tua, e tu punga mai atoe no tele whamanuia I atoe e o le whaavau. Te iloa sa tō e la o arapi, ma talatara noa ia vai tau, whamanuianga le tua e samai. Fiu whaatali po whian manuia na one le rolanga atoa. A leu tātou wa ai ai. Tino mai le one I le tamau ai. E le tu lafo ina I le tua ana whaamanuianga mana whorwhoranga. For as long as Abraham's faith in God remains steadfast, for as long as Abraham's children's faith remain in God, the blessings will never stop flowing. We are all blessed by God. As long as we believe in His benevolence, that's all we need, and we say thank you for what we have from Him each day. But sadly nowadays, it's the hardest thing for many of us who are successful in life. It's so hard to acknowledge that God is the source of our blessings. Sandringham, awane ingalo whaamanuianga le tua. O le atua ona. O le atua na au mai ai. Ia tātou maua le nganga o le whai salamo I aso uma. E mōri mawai ma whape atu loa ngā ngai. Ia e whamanu atu le li.
O mea uma fo I tonu ia tia wha manu lon suafa ia. Awane ngalo se mea tas wana mea alofa. So many Christians, when we become successful, rich, wealthy, and famous, we say to ourselves and show off to our friends and those who are less than us, I have everything. Look at me, what I have achieved. I am the man. Yes, I have seen many friends and many family members who started off God-centered, good intention, but with the world at their feet and the universe at their fingertips, they have become self-centered and forgotten where it all began. One rich man in the Bible filled his barns with wealth, said exactly the same thing. Oh, my soul, you have ample goods laid up for many years. Take your ease, eat, drink, and be merry. But God said to him during that night, fool, this night your soul is required of you, and the things you have prepared, whose would they be? Yours. All we need to do is to say thank you to God. Just as the psalmist says, bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. From tent to house is a reminder for us not to forget where it all began. Think about your parents who worked 2, 3, 4 jobs. Jobs even you and me won't even touch. Be on Tala whanau len wha, matala ni te au. Patahua ngā luenga for you. Appreciate the hard work others do for us and for you. E mafua ona manui o tātou o langa. Ona ngā luenga tātou matua. Le whatua tua o tātou matua. Ai mese le tō anga o tātou matua le lotu. Na whaasino e ai o lātou tua a. Whai mai e manuia e oe marau whanau e o le whaapavau. Le tua tali manao, tali talo. Le tua whaamawhana whana, le tua whaamara ti au. Le tua whaamaoni whai wavenga. Le tua taiala. Le tua mana malama i mea umar pongsa. Whaamanatu li nā tala leimo tātou, le yasu. Aua ne ngalo ia tātou le tua le puno manuia, fo i le vi inga mare whaafitai. Tātou whaitau le itai au le tale a tāvita. Nā tāvita e whaise whale mo le tua, le upo perfecta tāvita whailoa. Wea toa le pule mai le tua. Le upo le tua, ia nā tanu, alu whaia tāvita. Sa unu e oti, mata au whaatasi, mo na tama. Ai na te le whaia, se whale moa. Lua lava mea na sasi e tāvita. Ai laki e lei whasalaina e le tua. Ai sa tuu e le tua e ufile e mulo nola. Ono lana au ona wa ia whaawina. Mua mua. Sa tau on wha mua mua on whaia tāvita se whale o le tua. A o le whaia lon whale. Pese la ngona tau tua o penga. Tāvita felt guilty. Le ua nofo le whale arasi. In a beautiful man's, beautiful house, beautiful palace. Ai fito amantua i o. La lava e nofo le tua le whare ie. Malona rua. Mena sasi e i tāvita. Wa manatu tāvita o le pule wa ia te ia e ala i lona tofi o le tupu. E pule ai fo i le tua, ma mea tau le tua. A le ua manao e whaise whale. Ma whiatuna atonu mea nai pule ia o ia lue whai. Ain toe wha manatu le tua ia tāvita. O Israelu sa nofo e whale ie a o le tua. Sa nofo le whale whitawha. Ina ia i loa i e tangata. O whea lava e whea rua iai e iai whatasi ma le tua. O whea e whai malanga iai e malanga whatasi ma le tua. E le pura tangata i le tua.
ma mea tau le atua, mea nā le atua. A le mtafa i oia le tangata. A whai wa e sau ma le whale ia, i le whale tele, a whai wa e sau ma le mativa i le manuia, wha fōi le wha manu ma le vi inga i le atua. Ia tō anga mai la, i le whale whita whai o le atua, Sandringham. Tō anga le malu pa ia le nei o le atua, wha fōi le wha aftai, ma whai taulanga i le atua. A nei aso, ia, mua whai malu, o na loka i leo le tua. Mea len fefe i le tua. Whalita whai sa whea vei mo wha, whai lo le malu, loka i lo ma le tua. Whai ngā nā ista ngata. I le pelo lau ta. Nā le wingo le me loka i le tua. Sei longa le asafu ato a sau tangata i, ai alo na alu alisa, loka whasa loka i le tua, e pule tangata i lana me whai li whai aso ato. Winga lau ta, e loka i le tua i tonu i. Fai o tātou lotu vai aso atoa, a au fo le sato talai fai toa ia, pe o angelu, mau mai faso e sai lumbo le tua, fa mangalo mai vai aso te nei lo leanga, ia, pu wa liso fa mangalo, ai lau mai, liso me mana o lisi vai aso, te ofo i le tua le, fa pale ia tātou, Sandringham, e le loka ina le tua, i le wharesāle nei. O le manao le atua ia i tātou, a whaito te manao e loka le atua i tonu o lo loto. Whai o tātou loto, ma whale whita wha. Whai ma malu e nofo ai le atua. Ia so uma. Sakalameta lea, whamantunga. Fa mautu ina ai, e le loka ina le pule stangata, le tua e pule ao, me haru iai. Nana pule lea, na ia whaita ulanga ina so i fuolo na arpele, o Jesu Keriso. Ina ia i loa mauti noa i tātou, wa au mai le tua i tātou, le whale ie, o le angsala, ma vatu i tātou le whale tele o lona manu malo, le whale whai mai Keriso, tele potu e no foilan whanau. E whai mo tātou le ola e whaavau. Sandringham, look at where we are now. 50 years. Look at where we are and what you and we have achieved. Maina le ai se whalesa le lua whalesa. Na whawina i eid whalesa nei. Mai le lua whale tuai sa nofo aile whai whiau, i le whale fau o ngā luenga. O ata atau whanau ata mamai, mapapoto, manuia lato waonga, wale leia lato ngā luenga, sili atu lo le mea sa tatou iai. Leo tatou sa uni, whae longa le 50 tau sanga. O le tatou o ese mai le whale ie, i le whale tele. Leo ese mai mativa i le manuia o le tātou e kāresia. Pape whea ne e whaafteia le tua i lona au maia oe mai le whale ia e whale tele. O le asa taulanga o le a whaiwa e tā pena iai e whai e tau iai le alofa whaiwa venga o le tua ia te oe malau a inga o Lotu o lua malau whana. Ai alau e kāresia. O le alava sau foai, o le alava sau tiva, o le a sau pese, sau sao, e te whae loa tuai le tua lo loto whaftai. I le au mai o i tātou mai mativa le manuia, ia whai ia le lei. Whai ia le lei. Ai au fwoi nei ngalo Sandringham, o le malu le nei o le tua, na e whai ia i o lima, o le whale whita whai o le tua. O le whale ne, e ala na whai e maa futai le tua mo tangata. Ai le na le asa e mafuta ia so uma. Mafuta ile au leo, mafuta ile au fai pese, mafuta ile au taravou, mafuta ile au ngasa, mafuta mafutanga tina, mafutanga tiakon. So se po klame fai le kalesia. O ia mafuta. Na le asa lava e ufale mai le si mafuta, lokam toia. E le fa penale, fa fai o le tua Sandringham. Oi wo fo ina so fu ma le ola. Lima suta usanga. Pai mai o le 5 tau sanga e whaasa o loto o tangata.
upui al tuspai. A faila! Sa sai tia oe, mai le fia sau le tele o mei fai, ele malu nei, e maa futa ima le tua. Leo fasa o loto oe lo lima suta usanga le tua. Sui le o langa. Ina ye to anga mfa maoni. Ma fai au tute ue tau to ai lumo le tua. A wai loto lo toi le tua. I le fale fita fai le nei. E te aru lava te lua oma le tua. Ni le loka ina i se isi le tua. Tau muni le tua ya toe ma lau whanau lea. A tu maula o loto whaftai. E manuia whanau i e o whafau. O la sautaria. I le tua na o maia oe. I le fale ia, i le fale tele. Amene. Tātou pese se lau rosu wha. Se lau rosu wha pese o le a tātou pese. Ma o ina ai le tātou tauranga. Oh
Le ria Iesu Keriso lo mātou whaola CCCS. E whaia le fōa sili lo lava soifua, whamalingina lo toto, na momo ai lo tino I lunga o le satau. Ina ia mātou maua whamanianga o le whamanga lo ina o sala ma le ola e whavavau. Tau lava se mei lo ngai lo mātou loto whaftai ona o lea taulanga CCCS. Wa mātou toi ofo ina atu nei tupe, pa tasi mo mātou tangata I lo mātou le atotoa. A wāu fe au mau ngā luenga. Ia lofatalia mai ma whāpa ia ina le nei taulanga. Ma whāmanuia I au tangata whātua tua. Ono lo lava swafa Yesu a mātou te talo atua ine. Amene. Tuai. O le talisuaga o le whaamantunga. O usu pe leo le leli. Whaalatalata mai la o aipa ia. Whaafonga ia fionga alofa o le tātua ri o Iesu Keriso. O nei o le areto le ola. O le sau ia tau le la ina lava ia. O le whātua tua fo ia tau le toi fia inu lava o ia. O ia fo I sau ia tau. O te le tulia lava o ia I whafo. A muia fia inu. Ma fia ai la mi tonu. O wai ma ona I lato. I am the bread of life. Whoever comes to me will never be hungry, and whoever believes in me will never be thirsty. And anyone who comes to me will never be driven out. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Ia iati o tou le file mua le tua. Na tātou talo. O matuano mea lava matau na mātou tuina atu le whaaftai la au fio le CCCS le tua e whaavau. Le nwhaia tangata I lo lau whaatusa ma ue alofa muti vale I mea umana e whaia. A le mea siri wā lai o na mātou vivi atu I la au fio. O toi tu mai manu malo le mātou ori o Iesu Keriso na ie woti. O leo wofo ina atu e whai mataulanga mo I mātou ma wawe se ina e ia sala uma ale larulang. O wha umutia fo I le malosi le oti I lona lava maliu. Ma o fo ina mai e ia le ola fo I lona toi tu man malo. Mato wole atu I lawa fio le tama ma le loto maua lalo. I tu sai malo fina ngalo ina ia mato langona mauti noa lo whaatasi mai malo walofa tuno. E au ina ifolo wanganga pa ia ilunga o mātou umane. Walunga o mea lofo le areto ma le waina. Ina I mātou o wai whaatasi le tino ma le toto le mātou wali. A mātou ai ma whainu whaatasi. Po ai mai, ia vero mātou mafuta whaatasi a Keriso, ma ala mātou te tupu ae, ai ma le alofa ma le loto ngatasi a te ia. O lea wā vea maao, ma ua tau na via. Patasi malau fior ta mama le anganga pa ia. Nei se I o le whaavau lava. Amen.
Le lava po on whalatina ai le tātou ori o Jesu Keriso. Ni tango ai le areto o i whaftai. Pe ona umo on tātou whaftai e nei. O ni a tofi ai lea ma whape atu. I nā tango ia i nā ai. Lo tino le nei wa tofi mo oto. I o tō whaile nei mea mwhamantunga i a te ia. Ina wa umo na lātou ai whape a fwoi ona isi tio o lātou ruma leipu. Mo i whape atu. O leipu le nei o le whenga fōu le lo toto. Whamalingina mo le whamangaloina o angsala. I o tō whaile nei mea mwhamantunga i a te au. Ia sa uma tō te whenua. O la whape nā on tātou whai. Pe on whatonu ina i tātou o le tātou ali. Tūlai tākonu. A maua le a reto ta ofisi o tātou talia whatas. Take and eat. This is the body of Christ broken for you. Do this in remembrance of him. I nā tango ia nā ai, o le tino le nei o Keriso o tofi mo oto. I o tō whaira nei mea mwhamantunga i a te ia. Nā tau mawhaia ia. Tūla Diacon. Mawole waina, ta ofisi o tātou talia whatas.
Jesus is very near. Praise our lifted Calvary. This is the cup of the new covenant in the blood of our Lord Jesus Christ, shed for the forgiveness of sin. O le pule nei o le whenga inga fau lea le toto le tātou ori o Jesu Christ. Whamalingina mo le whamangaloina o angsala. I o tō whaina nei mea whamantunga i a teia. Whenua i ai. Tātou te talo pēr ma le loto whāpatai. Le tamalo whae. O mātou vivi mwhāpatai atu i atu oe. Tu samarau fōa i mai ate i mātou tangata angsala o le manu iasiri. O le au mai leo i mātou ni māwhatanga malau walo pele o Jesu Keriso. O iana e tu watu maliu mo i mātou. O ia fōi o loa e toi fōa i mai a te i mātou. Ina ia whangaina i mātou le ola fō. O mātou o le atu, so soani mai. Nei ngalo i a te i mātou nei mea alofa. A ia mātou tau aweina pēr i a matusia le papa o mātou loto. Ina ia mātou mawhai o na tuputupuae le whātua tua. Fua mai ngā ruenga le lei. Ma mātou o lailo vi inga. E o oi le whaavavau. Ono Jesu Keriso lo mātou o li whaola. Amene. Tātou tu e pese, le pese iwa sutas. Iwa sutas i pese o la tātou pese ai tu la tako.
tule whawhataitele i le tātou karesia mo tātou tāpoinga i le nei tai au. Ai mai se le whamantunga pa ia le tua. Whawhatai le tāpoai ia whamanuia le tua i le nei vai aso ia o tau fuafuanga uma ia mai se fo ia o tau whanau ia mai se whamoemoenga le lei o le tātou e karesia. Mun mai mo forfolanga tāua e fia tu inatu. Nā tātou whai talo. Al manuia ma le file mu o le tua lo mātou tamai. Le alofa CCCS o Iesu Keriso lo mātou ali whao. Le māwhtanga whai pēr malau a fio a nganga pa iai. Tu mamai o mātou lungo manei. Ma lungo o lau whanau whatua tua i le lalorangi atua. Nei maso ma se i o le whaavavau.